Нош Киров улосын улӥсь удмуртъёс Выль емышлы сӥзем «Выль ӝук» нимо шулдыръяськонэ люкаськылӥзы. Укмыс ар талэсь азьло праздникез Гырдор гуртлэн нуналэз шуыса ортчытъяны кутскизы вал. Али шулдыръяськон улос инлыкен радъяське. Отчы пӧртэм ёросъёсысь но гуртъёсысь калык вуэ. Нимысьтыз ӧтем куноос Удмурт Элькунысь, Вавож но Шаркан ёросъёсысь ансамбльёс. Слободской ёросысь Гырдор гурт быдэс Киров улосысь удмуртъёсты пумита. Ог-огзылэсь кыдёкын уло ке но, Выль ӝук празднике арлы быдэ вуылыны тыршо. Кӧня ке ар талэсь азьло удмурт шулдыръяськонэз радъяны улос кивалтӥсьёс но юрттыны ӧдъязы. Озьы калык но шӧдскымон йылӥз. Туэ празднике 2000 пала адями люкаськиз. Тае кутскизы карыны 2009 годын, и тӥни собересен 9 лет ни, укмыс ар ни пыр каро та праздникез. Юн ярато, вычак-вычак котькытысен лыкто, кин удмурт выжыос, соос лыкто татчы. Юн тупа та праздникез, учкы, кӧня калык, шулдыр но юн тупа. Азьло шулдыръяськон гуртлэн нуналэз шуыса ортче вал. Тазьы ик шулдыр кырӟанъёсын, эктонъёсын, выль емышъёсты веръянэн, шудонъёсын. Бӧрысь Гырдорын улӥсь ӟуч калык но празднике пыриськыны кутскиз, куризы паськытгес радъяны. Озьы праздник Выль ӝук ним басьтӥз но улос инлыкозь ӝутскиз. Удмуртъёс но ӟучъёс сяна, татчы табере поръёс но, бигеръёс но вуо. Шулдыр ортче, шулдыр. Аслам милям выступающийёсмы юн ӟеч клубысен. И лыкто но чебер, чебер ӟеч выступать карисьёс. Витиськом ведь праздникез, кызьы. Витиськом, асьмеос но лыктӥськом, и калыкез адӟиськом. Ведь нунал калыкез. Гырдоре котькуд ар сямен Кильмезь, Пижан, Малмыж ёросъёсысь артистъёс пырисько. Тросэз ансамбльёс ӵапак Гырдор сцена вылын ик кыдазы но будӥзы. Первый арын гуртамы выступать каримы, милеськем номермес басьтӥзы ёросэ, и ёрос милемыз сразу татын тани Выль ӝук отмечать каризы вал. Соку сразу лэзизы, ми потэм ӵуж чипыос кадь ик куалекъяса шуиськом вал сцена вылын. Тӥни озьы. Ну, али уд ни куалекъяськеды дыр? Табере ум куалекъяське ни, асьмемыз пыдъюамы шуиськомы, кызьы кизьпу сылэ, озьы сылӥськомы, этот, пыдъюамы. Выль ӝук но емышъёс веръян, вожвылъяськонъёс, шудонъёс, концерт, эшъёсын пумиськон. Вуоно аре но гырдоръёс калыкез шулдыр пумиталозы. Удмурт Элькунысь но тросгес куноосты витё. Александр Бекузин, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал.